Hello, hello, hello. Leitung buppi Zomi a mankante, a mankan dawh kita hi. Wah, wah, wah. Pu Lalduh Oma. Kamsui ngai ni maw? A mankan pu, a sit pu, Lalduh Oma. I tha lutuk. A dik ciah in fuh takin, dik takin i soi a, a tha lutuk. Ok? Ken ei pau tawh, Kuki pau tawh gen ding hi maw? Amah gensak ni maw? Pu Mizoram kumpipa na Zomi mah a mankan ahihna, a tuamtuam pen dawite, uite in ong khemna hi. A mankan taktak Zomi mah hi ang. Tua tak ciangah leitung bup a om teng khempeuh kipawl leng teng 50 kim kiphanah, tua hileh i kip i pam i galte en zo ding a noptakin i nungta zo ding hi. Ahi hangah India kumpi khua sungah om ding na ut uh hiam? Tua leh kei kipan ding hi a cihna ngai ni maw? Martin a le. Pu Lalduhoma, Mizoram Chief Minister thusawi turin hun kan hlan e. Chutichuan heng Lusai, Kuki, Chin tihte hi kan pianpui hnam hming, generic name, a ni lo a ni. Hnam dangin min kohna mai a ni tih kan chiang tawh awm e. Chuan Lusai, Mizo tih hi kan khel hmasa phawt dawn a ni. Lusai tih hi kan pianpui hnam hming, generic name, a ni lo va. Chiahpui hmasa ber 1901-ah khan Mizoramah Mizo inti tumah an la awm lo. Mahni chibing hming Lusei, Hmar, Ralte, Paite, Pawite, Mara leh a dangte ti vekin kan la inziak lut a ni. Chhiarpui hmasa ber, census hmasa berah Mizoramah Mizo pakhat mah kan awm lo. Kha kha lo chhinchhiah ila. 1946-ah political party hmasa ber Mizo Union a lo ding ta a. Zo hnahthlak peng hrang hrang ten kan zavai. Tua takah a gen tawh khat, gen pak ni maw? Leitung bupi khawmpi kibawl masak in ah, Mizoram a kibawl masak in ah, tua tak in ah Mizo cih bang mihing leitung om ngei nai lo hi ci maw? Tom gen leng. Tua ciang Mizoram cih zong om ngei lo hi, a taktak a Zoram hi ci lai, a vekin ngai bo maw? Mizoram cih bang om ngei lo, Zoram. ZO pan kipan ding hi ci maw? A kikhial, a kibawlkhial kha hi ci maw? M pan hi lo hi, Zo, ZO, Zo pan hi ci maw? A vekin ngai ho takin. Kan hnam hming nomenclature atan Mizo chu official-a hman a lo ni ta. Chhiarpui hmasa ber aṭanga kum 60 a han ral meuh chuan 1961 census-ah chuan Mizoramah Mizo inti 100-ah 88.5 kan lo awm ta a ni. Chuti khawp chuan kan zavai deuh thawin Mizo tih nomenclature chu Mizoram chhunga mite chuan kan lo pawm ta a. Chin Hills Act 1948 chuan heti hian a lo dah ve a. Chins refer to the indigenous ethnic groups inhabiting the Chin Hills region in western Burma. These groups include Chin, Kuki, Lai, Mara, Matu, Mizo, Zomi. The Act defined Chins as the various ethnic tribes residing in the Chin Hills district who share cultural, linguistic, and historical ties, tiin. Kum 55 liam ta khan Chin Affairs Minister chu Pu Za Hre Lian a ni a, Cabinet Minister a ni. Ambassador to France, Holland, Spain, Egypt leh Nepal te a ni bawk. Pu Za Hre Lian chuan heti hian a lo ziak a, Chin hi Kawl-in official-a an hman a ni a, nimahsela anmahni chuan he hming hi an hmang ngai lo. Chin tih hi Chin ho thumalah a awm lo reng reng a ni, tiin. Reference, Chin Dictionary and Grammar by M. Jordan, Paris, 1969. Chin cih bang peuhmah Kawlte in ah a mawk pau hi in ah, amau Kawlte in zong ko Chin hi ci-in ah a zatna Kawlte lakah minam neu minam bawl lakah om kei. Kawlte mawk pau hi. Mihing tawh kisai kei, bangmah mah kisai kei, Kawlte in hong mawk pau hi ci maw? Martin a le. Chutichuan heng Lusai, Kuki, Chin tihte hi kan pianpui hnam hming generic name a ni lo a ni. Ok. Tua tak ciangin ah hih Lusai cih khawng, Chin cih khawng, Kuki cih khawng pen a man taktakin ah i pianpih hi lo in ah, tom gen le midang ten ah ong mawk hopihna, ong mawk sapna hi lo hi, ei tawh kisai lo hi. Nakpi na le. Kohna mai a ni tih kan chiang tawh awm e. Pial ta ni. Tuna Zo tih ve thung. Kum 133 liam tawh khan Northern Chin Hills Political Officer Rundle chuan ti hian a lo ziak a ni. Chin hming hi a lo inṭanna ka hre lo. Kawl ṭawng a nih ka ring. Chin ho pawhin a awmzia an hre bik lo. Zo an inti mai a, pakhat aia tamah chuan Zote an inti leh mai a lo ti bawk a ni. Reference, F. M. Rundle, Manual of the Chin Dialect in the Northern Chin Hills, Rangoon, 1891. Kum 130 liam ta, 1894 a Zorama missionary lo chhuak hmasa ber, Reverend J. H. Lorrain, Pu Buanga kan tih mai kha. Chu chuan dictionary a siamah, Zo tih hi Luseite leh an vela hnam dangte hming a ni, a lo ti bawk a ni. Reference, J. H. Lorrain, Dictionary of Lusai Language, 1940. Calcutta Asiatic Society. Ok. Tuang gen pak ding maw. Zo cih pen Luseite le a kik a pam a a om namdang teng khen, namdang te khempeuh i min hi, ci. Mipil masa penpen, ei mite sunga mi khat in a genna maw. Aizawl, TRI, 1982, page 560. Tua kha zakua sawm. Kum 125 liam ta, 1895 ah khan Chin Hills awptu hmasa ber B. S. Carey chuan Chin ho zawng zawng huapa an inkona chu Zo a ni, a lo ti bawk. Reference, B. S. Carey and H. N. Tutt, A History of the People, Our Dealings with Them, Their Customs and Manners, and the Gazetteer of the Country, TRI Aizawl, 1976, page 23. Kum 120 liam ta, 1904 khan India ram ṭawngte zirchian tuma bei hmasatu Grierson chuan Lusei ho leh Hmar lama Chin ho tam takte ang bawkin Zahau ho pawhin Zo an inti, a ti bawk. Hei hi Linguistic Survey. Tua a nen kawm ding maw? A gen bang gen ning e. Mipi theih dinga Chin pyine bup pana a pil masa penpen pa le, ci ni, ci ni. Chin pyine kumpi a sem masa pen pa le Zahaute kumpi pan ci ni, ei theih dinga. Tuate gel in zong Zo mah hi ang ci hi, ci mate na le a buah. Of India, Volume 3, Part 3, page 109 a om a ni. Kum 112 liam ta, 1912 ah khan Thomas H. Lewin, Thangliana kan tih mai kha. Kha kha 1871 aṭanga 72 a sap ho lo lian, vai lian kan tih mai kha. Khami ṭuma Mizoram an rawn run ṭuma hotupa kha a ni a. Ti hian anin a lo ziak ve bawk. Heng ho ṭobul chu Zo a ni, a lo ti ve miah bawk a ni. A Fly on the Wheel, or How I Helped to Govern India tiah khan a ziak a ni. Pu Vumkhuahau kha kum 1955 aṭanga 1975 inkara France, Cambodia, Indonesia, Australia leh Hungary ah te Burma ambassador a ni a. Zofate zinga ambassador ni hmasa ber a ni. Hetiang hian a lo ziak a ni. Chin Hills Gazetteer-a Zo bracket chhunga Chin an tih leh Kuki an tih chu Burma, East Pakistan, Bangladesh, tunah chuan ni tawh a, leh Assam rama Zo hnahthlak zawng zawngte hming dik tak Zo tia thlak ni sela chuan engkim a fel then tawh tur, tiin kan ambassador hmasa berin a lo ziak bawk a ni. Ok. Tua leitung bup a pian zawh gamdang khempeuh tawh kizopna dinga mipil masa penpen pa Pu Hau Khua Zam a cih maw? Tua pa pen, tom gen ni, Gamdang khempeuh tawh kizopna ding a kumpi ding a kitel ciang ei theih ding a, kei dan level te theih ding a. Tua ding in a, tua in a bang gen hiam cih leh, leitung buppi a om ei mi teng khempeuh pen i vekin Zo mah kici lehang, tua hi leh ki-it pen, kilem pen, khangto pen ni ci-in a gen hi ci maw. A pil pen pa gen hi. Pu Vum Khua Hau. Vum Khua Hau. Profile of Burma Frontier Mail, Bandung, 1963, page. A khua koi ta khen na kan bo. Khan khatiang khan a ziak a ni. Comment a na bo. Chuanin, ni 18 aṭanga 19 May, 1988 ah khan, Champhai-ah World First Zomi Conference a awm a. Chutah chuan kan Aman tan Zomi. Min huaptu hming atan, kan nomenclature atan Zo tih hi an pawm a ni. Heng record hlui aṭang hi chuan Zo tih hi kan zavai kan pianpui hnam hming, generic name, chu niin a lang a. Kan ṭawng. Tua pen a thupi mahmah maw. Tua Hakhuazam mipilpa a dam lai-in a, India ah Mizoram ah khawmpi bawl in tua takah leitung buppi pan a pai thei teng pai in a tom gen ni maw. Tua teng in a i vekin a i minam hi min pen Zo hi ding a maw cih pen pom maw. Amah pawh Zo Tuithiang, Zo Thlifim, Zo Ar, Zo Artui, Zo Vok, Zo Siam, Zo Puan leh a dangte kan ti ṭhin a ni. Mizoram UT a lo nih tirh khan motor number te pawh ZRM, ZRE, ZRZ tih vek a ni ṭhin. ZPM hi Zoram People's Movement tihna a ni a. Tua ma gen pan maw. Tua khawmpi sungah kammal a kizangte lakah a kikipsak titi ding na bang hiam cih leh, Zo i hihna pen ci ve maw. Zo i hihna pen, Zo tui, Zo ak, Zo vok, Zo thau cih bang dan, Zo lo cih bang dan, tua bang dan kei bang a vekin thei keng. Tua bang dan in a, i lawh ngiat minam khempeuh i nei hi, tua tak ciang a kitai thei lo Zo hiam ci maw. Mizoram People's Movement, MPM a ni lo, ZPM a ni. Mizoram ni loin Zoram a ni. Amen. Tua tak ciang maw tua. Nainganzi kipawlna pan a gentehna MZC cih bang kiat lo ve maw. ZNC cih bang kiat ve. Tua pan a kilawh tak ciang a MZC cih bang a mipite in lo mawhmawh kei, tua bang man kei ci. Mizoram cih bang om ngei kei ci maw. Zoram. Party min zong Mizo party cih bang hi kei, Zoram party, Zo party cih bek a a kibawl hi. A kilawh dan a kimawk lo hi na, tua bang lai kihual ngei lo hi ci maw. Mizo cih bang zong hi lo, Zomi. Wah! A paizia a man taktak tua dan hi ci. Ngai lai ni maw, mat tina le. ZPM a ni. Mizoram ni loin Zoram a ni. Zo lai kha lo chhinchhiah ula. Na ciamteh ci, ciamteh, ciamteh. Kan hruaituten, kan party hruaituten kan pawl an din tirh hian hmathlir thui tak neiin Mizoram ni loin Zoram People's Party tiin a hming hi an lo sa a. Zomi te kan tia, Mizo te kan tia, hma lam a dah kan awm a, hnung lam a dah te kan awm a, kan inhnial phah ṭhin a. Chuvangin history aṭanga han chhui pawh hian kan hnam hming dik tak leh hmasa ber chu Zo ni mai hian a lan avangin chu chu kan party hmingah pawh hian i pu teng tiin kan hruaituten an lo rel a ni. Heng Lusai. Ok. Tua, gen pak maw. Mizo a koih om in a, Zomi a koih in a, a kikoih khial, a kisem khial mawkmawk hi in a. A taktak in a party min pan a zong in a, mihing min pan a zong in a, a masa pen ZO ding hi, na ciamteh un. Martin a le, ciamteh, ciamteh. Chingchiah rawh uh. A lo te, kan pa in. A man kan a sit, a dik tak, Pu Lal, Pu Lal, eng e, na ka nen ka ziak dawn chen e. Thank you. Hello. Kan pianpui hnam hming generic name a ni lo a ni. Hnam dangin min kohna mai a ni tih kan chiang tawm e. Zomi te kan tia mi sa a, Zomi te kan tia, Mizo te kan tia, hma lam a dah kan awm a, hnung lam a dah te kan an din tirh hian, hmathlir thui tak neiin Mizoram ni lovin Zoram People's Party tiin a hming hi an lo sa a. Zomi te kan tia, Mizo te kan tia, hma lama dah kan awm a, hnung lama dah te kan awm a, kan inhnial phah thin a. Angin history atanga han chhui pawh hian kan hnam hming dik tak leh hmasa ber chu Zo ni mai hian a lan avangin chu chu kan party hmingah pawh hian i pu teng tiin kan hruaituten an lo rel a ni. Heng Lusai, Kuki, Chin tih te hi kan pianpui hnam hming generic name a ni lo a ni. Hnam dangin min kona mai a ni tih kan chiang tawh awm e. Zomi te kan tia, Mizo te kan tia, hma lama dah kan awm a, hnung lama dah te kan awm a, kan inhnial phah thin a. Ok. Tun, tua takah a tawpna kei pan ni maw. Kuki, Chin, Mizo. Hello, Kuki, Chin, Lusai cih pen midangte na mawksak in ah, i lungtang ah, i khuak ah ngaihsun ciamteh ni in ah, midangte sap hi, ei le ei kisap nai kei, i min hi kei, ei pen Zo hi hang. Tua tak ciangah ZO pen masa ding ah, tua ciangah MI pen a nunung ding hi. MI mi cih peuhmah masa cih bangin ah, Mizoram i makaite in ah bawl ngei lo hi, a kimawk pau, a kimawk gen hi. Mizoram cih bang ngei kei, Zoram ci hi. Ok? Tun Thado pau tawh. Thado a Mankan in zong, a Mankan la khat nei ve, kei ka neu lai la khat. Amau zong Zomi mah, Zogam mah, Zo mah ci maw. Cinu Zogam nu, pupa lenna gam, ka ngaisang pen e, gamdang zo sesang, e cin pong ka ti, Cinu Zogam nu. Na hel lo hang. Cinu Zogam nu, pupa lenna gam, ka ngaisang pen e, gamdang zo sesang, e cin pong ka ti, Cinu Zogam nu. I pi hang, Zomi cu la. Kong gen nop in ah. Ok. Din ciang puah dan ni tua dan hi gel lo ni maw. Ina. Pu Lal Huma. I a dik lutuk. I thusawi hi, i ṭawng zawng zawng a vai a dik lutuk. Kan Bible in pawh min hrilh alawm. Matthew bung 10. Matthew bung 10. Chang 26 asan chang 28 ah hian a vaiin sawi rawh, hlau suh. Kan Lalpan keiman ka bawm dawn che, a ci lawm, tuma hlau suh. Sawi mai rawh. Cule Johana bung 8, chang 31, chang 32 hian kan Lalpan min hrilh. Thudik sawi rawh. Cucuan nang hi mitha i ni anga, milian i ni anga, mihausa i ni anga, mifel i ni anga, midiktak i ni dawn. Matthew, John chapter 8, verse 31 to 32. Johana, in ti le nga la. Johana bung 8, chang 31, chang 32 ah hian. Thudik sawi rawh, engmah hlau suh, boihte. A lo te lawm, kan Lalpan. Matthew bung 10, chang 26, chang 28. Matthew chapter 10, verse 26 to 28. Matthew chapter 10, verse 26 to 28. John chapter 8, verse 31 to 32. A vai hrilh lo. Sawi mai rawh, ei mawlmawl rawh, eimah hlau suh, kan Bible min hrilh. Hina, 2020 ah hian kanmahni omna USA Tulsa pawh Zomi language sikul ah hian kan zil tawh lawm. 2020 ah hian maw, Tulsa ah hian kan zil tawh. Mun dang ah hian an zil em zil ka hre lo. Kei ka hriat hi, keima omna hel ah hian 2020 ah hian kan zil tawh. Keima fapa in pawh a zil. Hei ha, keima fapa in a zil tawh lawm. 2020 ah hian maw. Ina, hih laibu tawh kisai in ah mi tampi tak in ah a lungkim mahmah le thupi sa mahmah napi in a sim dan pawh khat buai in ah, a khatna, laimai khatna pan a vekin en phot un la, tua takah a thute en in la, hoih na sak penpen te ciam, a tuam in ciamteh lai mai, tua zah a tuam ci ciamteh la, tua dan sim in. An kei kong deihsakna, a khatna 91 lai mai sim masa ding. Tua leh bang 91 maw? Moses hun le Jesu hun a kilamdan dan le lungdamna, hehpihna, suahtakna, gupkhiatna cih pen tua takah om lian. Moses hun hi leh nang le kei in Lai Siangtho sim thei lo, i sim leh that lum. Nang le kei in ah i Pasian thu gen thei lo, gen leh that lum. Nang le kei in ah Pasian na sem ding i kithawi leh that lum. A dang pa nai vet lo. Mawhna i bawl leh bawng go, tuu go, keel go ding in ah thum ding, tua lo kingah lo, that lum. Tua ciang Moses hun lai thukham a beisak ding pai keng a cih kammal khat bek zang lo ding ah, a beisak zong tampi tak om. A beisak lo zong 99% om. Tua ciang a beisakte i theih kei leh tua pen lungdamna tel zo lo ding kuamah. Maw, tua kei leh mipi thungetna Pasian deih lo. Moses le Aaron bek thungetna deih. Moses le Aaron bek Lai Siangtho len ding. A dangte leh sal lum ding, go ding hi maw ka. Gamlak Van a lian 3, Gamlak Van a lian 1 sim lo cin. Go lum sal lum ding hi pah ziau. Tua ciangah, tua takah, lai mai 91na sim masa ding. Tua leh Moses hun le Jesu hun pen limtak tel Allah. Jesu hun kei maw le kei pen Pasian thu gen thei lo ding, Lai Siangtho sim thei lo ding. Thu zong ngen thei lo ding maw ka. Ei thunget deih lo. Bang thunget kiding kisam. Moses kiang a pai, Aaron kiang a pai, tua bang a lo pen maw. Tua khatna hi hen la. A nihna, na lungdam mahmah takpi le thu limtak ngen in ah, a thu zui lecin pen Pasian mu thei ding, Pasian aw za thei ding. Lai mai 30na. Tua ciangah na upna, na theihna man le khanggui kizomna samsiatna pan suakta ding. Maw, tua pen theihna upna a man nadinga Pasian aw za maw mu maw khat vei tete ngah ding. Tua lo pia khanggui kizomah zakkha, zunkhum sikhang, mittaw khelbai, guta uisansa le thadah cite bei thei lo ding. Suk zanguk sum gugu, mi khemkhem cite na khanggui kizomah bei tuan lo ding. Tua ciangah Pasian aw na zak dong, na muh dong thu ngen, Lai Siangtho sim om tentan, tuate ah bangte sim ding cih tua Lai mai 30na sim ding maw. Tua khanggui kizoma samsiatna pen Lai mai 31na om ahi ve. Khang thum khang li dongah sumgute, mi khemtumte bang, Kumpi Nihna a lian 6, a neu 10, Kumpi Nihna a lian 6, a neu 26 pan en le sin. Elisha in samsia pah, a lit thauh pah samsia, Naaman phak natna ama tawh tung lian a ve. Khang nih khang thum dongin a tung suk mawk a ve. Midangte samsia ci lo. Kumpi Nihna a lian 5, a neu 26 pan. A dang pan a lo, tua ciangah Gabriel ana thul kikna paikhiatnate khong a vek a sim le cin. Tua tak a zong khang thum khang li dongin ah Pasian a huatte samsia ngiat ci mawk a ve. Piang setset pah mawk a ve. Tua leh Lai mai khatna zong sim ding maw. Lai mai khatna tawh tua ciangah, Lai mai khatna zong sim ding. Tua leh Lai mai khatna pen sihna pan thawhkikna thukhenna maw. Topa ci khemah vangam tung lo ding. Tua takah zong lungkim takin sai thu in ah na uh tawh bawl tu in ah i nih a lungkituak takin ah Pasian tawh lungkituak in lai bawl a lungkim mah kei dong i cih leh bek vangam tung ding. I lungkim kei tung ngei lo ding, kap maw, kihual maw, diang maw, diang lo maw, kisai lo tung vet lo ding. Sihna pan thawhkikna thukhenna lungkim in tua takah i suahtak leh bek a kitung ngei. Tua lopi kha a pualam company khat a na sem lo pia, a pua pan ngal a i tina, a pua pan hoih hi ci kei pung mawk in nang tuk sai lo tua. A sung lut in a thu, a sung a lut in a thu mang ding a na sep leh bek a ngahna ve. Tua sihna pan thawhkikna thukhenna tua hi ve. Tua leh Lai mai nihna zong sim tete ding. Topa in biakbiakna sangin thuman thutang deih zaw, bangzah taka bia, bangzah taka pia deih lo kih lel, na thu man phot, na nuntakna man phot. Lai mai nihna maw. Thupi mahmah mah hi. Bia kei, bia kei, thupi kei kih ing. Ka thu mang phot. Lai mai nihna. Bangzah taka bia, bangzah taka antang kih lel, ka thu mang phot. Bangzah taka sawmah, sawmah sawm, sawmah, nai khat in dollar 50,000, nisimin kum 1000 na pia zongin ah, Jesu in kih, ka thu mang phot, na sum ngahna man kei, na kalkawm man kei, piangthak kei, na lawng piangthak kei, na mit piangthak kei, Lai Siangtho en lo, nawika teng, nelka teng, zangbawk teng en, deih keng, pia ken ci. Upna tawh kisai gen ding hi leh, Lai mai thumna. Patan ciamteh uh maw? Lai mai khatna, Lai mai nihna, Lai mai thumna, Tua ciang laimai 91na, laimai 30na, laimai 31na a tomin kong deihsak deuh teng tua teng gen hi maw. Tua takah tang 2 Lai Siangtho sim pak ning maw. Tang 2. Tua ciang khawl ni maw. Thado pau in zong, Kuki pau in zong, Zogam mah ci ve maw. Cunu Zogam nu, pupa linna gam, ka ngaisang pen e, gamdang zo sehsang, et cim pong ka ti, cunu Zogam nu. Nun lai dam sungin gil ding ka gel pu, aw Zogam nu. Hi na lai bup ia. Nun lai dam sungin gil ding ka gel pu, aw Zogam nu. Gul dei nei leng ka hi leh, nang a ka hi ta, hi lai bup. Gul dei nei leng ka hi leh, nang a ka hi ta. Mate lian 5, a neu 16na sim pak ning maw. Gamtatna hoih lopi a biakna, piakkhiatna Pasian kih lel hi ve. Tua leh gamtatna hoih leh bang ta thupi, khamangthang man a ding a hoih penpen tawltang, gamtatna. Na gamtat hoihsak. Na gamtat hoih lopi in uipi bangin ah, zawlta khong nei kawikawi in ah, pasal laih kawikawi, zi laih kawikawi, ta tai it lo, nu le pa thu mang thei lo, thadah dah puang ngeu a om, kuamah tawh kilem thei lo in ah, nasepna company khong dah puang ui vak kei in ah, Pasian thu na gen a min ek a om lo ding. Jesu in ci ve. Sim, Mate lian 5 neu 16. Midangte in na gamtat hoihte uh a muh ciangin, vantungah a om na Pa uh min a phat theih nadingin un mite mai-ah na gamtat hoihna uh khuavak bangin kilangsak un. Tel ta hi. Kho pon khong silh len lan pong mawk ding a. Mi tungah thu na gen a thadah ui vakpi le cin min hong kilal ding. Peter masa a lian 3, a neu 2, mi sim pak ning maw. Tua pen innkuan tawh kisai. Peter masa lian 3, a neu 1 pan 7, a vekin na sim un la, ken a poihpi sim deuh ning maw. Peter masa a lian 3 a neu 2. Na gamtat hoihna uh a muh uh ciangin Pasian thu hong um ding uh hi. Na gamtat hoihna uh a muh ciangin Pasian thu hong um ding uh hi. Um in cia gen dih lo. Na gamtat hoihsak. Khatna, nihna vangliatna nei. Tua lo pen Pasian thu gen lo. Koi ah om tua pen? Luka a lian 24, a neu 44 pan 45. Moses thukhamte a kiphiat lote maw? Moses thukhamte tak lian dina kong gente a kiphiat ta ve. A kiphiat lote zui ding. Luka lian 24, a neu 44 pan 45 sungah Moses thukhamte, kamsangte, Late sungahte a vekin thukhamte zui un. Tua hileh Lai Siangtho kong siamsak mahmah ding. Tua ciangah Lai Siangtho siam ding. Tua ciangah Pasian a sem ding nai lo. Luka lian 24, a neu 49, vangliatna ngak phot, vangliatna tawh kidim phot. Sawltak lian 1, a neu 4 pan 8, vangliatna ngak phot, vangliatna tawh kidim phot, tua khit ciang pau pan, pai pan, kalsuang pan, sem pan. Tun Paulu, a tawpna, Paulu thugen kici ci ve maw. Hihte, na sim nop kei leh, na Paulu cih gen pen, damiah na taih nop man, na sumguk nop man, na khum sim nop man hi ve. Korin masa a lian 11 a neu 1. Keimah in Khrist gamtat zia ka zuih mah bangin note in zong keima gamtat zia hong zui ta un. Paul in sum a pu hia, nawi a khum sim hia, kalkawm a khum sim hia, amah a mit zong piangthak, a kalkawm zong piangthak, a kam zong piangthak. Paul in meigong tagahte zu khawng dawn ziahziah lo. Meigong tagahte zu khawng duh in ah, puantual sin in ah, mi inn khawng vak dawkdawk lo. Bye.